Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size çok farklı bir tarifle geldim. Bir yemek tarifi değil, evet. Ama malum kış aylarına girdik. Ben yaklaşık 4-5 yıldan beri her kış ayında bu tarifi mutlaka yapıyorum ve içiyoruz. Çok da memnun kaldık. Etrafımdaki arkadaşlarıma, aileme, eşime, dostuma da tavsiye ediyorum. Onlara da yapıyorum. Şöyle bir püf noktası var. Bu karışımı mutlaka grip olmadan önce içmeliyiz. Yani bu bizim metabolizmamızı güçlendirdiği için gribe karşı vücudumuz savaşıyor. Eğer ki çok ağır bir grip atlatacaksak da inanın bunu en hafife indiriyor. Çocuklarınıza bile gönül rahatlığıyla içirebilirsiniz. Çünkü tadı asla acı değil. Bal ve tarçından dolayı çok güzel bir lezzeti var. Ben şimdi hemen yapımına geçiyorum. Şimdi zencefilden şöyle ufak bir parça kesmemiz yeterli. Şöyle şu kadar. Bu arada zencefilin kilosu biraz pahalı, evet, ama bu benim aldığım parça yaklaşık 6,5-7 lira civarında falan ve epeyce uzun süre gidiyor. Bu zencefile, gördüğünüz zencefili ben soyacağım şimdi. Ben bunu şöyle şu şekilde size göstermek için şurada soyayım. Şöyle. İnanın çok faydasını göreceksiniz. Ve bana teşekkür edeceğinizi düşünüyorum. Çünkü bu da tecrübeyle sabit. Şimdi ben bunu yıkıyorum hemen arkadaşlar. Ben bunu yıkadım. Bardağımızı alıyoruz. Şimdi bunu böyle küçük küçük, böyle minik minik parçalara bölüyoruz. Böyle bu şekilde. Limonu ne kadar koyacağınızı inanın damak tadınıza göre bile belirleyebilirsiniz. Ama limon C vitamini kaynağı olduğu için ben biraz fazla koyuyorum açıkçası. Bu tamamen sizin zevkinize bağlı. Biraz daha da azaltabilirsiniz. Bu arada bal koyuyorum ben. Halis bal. Yani ben yaklaşık şu kadar koyuyorum. Hatta daha az bile koyabiliyorum. Çünkü çok şekerli sevmiyorum. Ama dediğim gibi çocuklarınızın eğer severek içmesini istiyorsanız bal oranını isterseniz biraz fazlalaştırabilirsiniz. Bir tane de kabuk tarçın. Bu tarçını yaklaşık 2-3 kere kullanabilirsiniz diye biliyorum ben. Böyle bu şekilde. Şimdi ben buna sıcak su kaynatacağım ve sıcak su dökeceğim. Karışımımıza sıcak suyumuzu ekliyoruz. Sıcak suyumuzu ekledim. Şimdi ben bunun 2 dakika demlenmesini bekleyeceğim ama üzerini falan kapatmanıza gerek yok. Çok fazla soğutarak içmenizi tavsiye etmiyorum. Sıcakken tadı gerçekten daha lezzetli. Bu bardağı içtikten sonra tekrar üzerine sıcak su koyup ikinciyi içebilirsiniz. Tekrar ondan da faydalanabilirsiniz. Hemen zencefillerinizi atmanıza gerek yok. Kabuk tarçın zaten kullanılıyor. Dediğim gibi çok faydasını göreceksiniz. Yani hasta değilim ben şimdi yapmayayım diye düşünmeyin. Mutlaka bir an önce alıp denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Afiyet şifa olsun.